Nyob zoo ntawm no, kuv yuav maj hais zaj xov xwm no ntsawm ntsawm thiab ntsoov ntsoov tuaj mus tshaj rau tus me tub aub uas nyob rau lub zos Qab Tsuas Dawb. Nws tau muaj ib zaj xov xwm kub heev thiab kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv thiaj pab muab zaj xov xwm no tshaj tawm tuaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau hnov, pab tshaj xov mus rau nws niam nws txiv. Nws tau tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau pem daim lub zos Roob Qab Tsuas Dub. Yog li ntawd, nws thiaj li tsis paub, nws thiaj tau tuaj mus tham yuam kev lawv ib tug poj niam lawm. Yog li ntawd, tam sim no tab tom rau ntes khi. Yog li ntawd, muaj kev nyuaj siab heev li. Yog li ntawd, xov tooj khoom dab tsi los tsis nqa hlo li. Yog li ntawd nws thiaj li thov kuv muab zaj xov ntawm no tshaj tawm rau saum huab cua kom nws niam thiab nws txiv paub sai sai tuaj tso nws thiab nqa nyiaj tuaj them nws tej nuj nqis uas nws deev lawv tus poj niam hu ua me nkauj niam aub. Yog li ntawd nws thiaj tau thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus pab xa nws tsob xov xwm no mus kom txog ntua nws niam thiab nws txiv thiab nws cov kwv tij. Yog li ntawd, thov kom nej txhua tus uas xa tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nws muaj lus ua tsaug ntau.